Prarthana Vani Shabad 12 and 13, Saint Magat Ramji's teachings in English. Introduction. This video is written and narrated by Premi Dr. Ashok Gupta. He has difficulty understanding the profound teaching of Maharaji or Saint Magat Ramji. He requests forgiveness for his mistakes. This writing is a paraphrase, not the literal translation of the original in Hindi. Prarthana Vani Shabad 12 and 13 are taken from the book Prarthana and Vairagya Vani. Please see the video description on YouTube for more information. Prarthana Vani Shabad 12, line 1. Karu bandana par murari nit kirpal kirpadhari. The writer bows to you again and again. You are always kind towards him. Line 2. तू परमेश्वर नित आनंदा हरो विकार मन दुर्गंधा. Lord, you are eternal bliss. Remove the foul odor of the deviations from his mind. Line 3. तेरी दात अधिक अपार पवन पानी बसंतर धार. Your gifts are limitless. You have blessed every living being with air, water and fire. Line 4. सरब जियारी ज़क्र जाए कुदरत तेरी अगम अगाहे. You sustain every living being. Your nature is unfathomable. Line 5. नित करूं अरदास पुरम पुरख तू ही अवनास. Let the writer pray to you all the time. You are the eternal pure consciousness. Line 6. दीन गरीबी मांगू भीख करुणा कर तू ठाकर अलेख. The writer begs for humility. You are the merciful, ineffable Lord. Line 7. नित सलाहूं तेरा नाम नित ध्याऊं तुद अमृत धाम. He must always sing glory of your name and contemplate your eternal abode. Line 8. एको सिफत तेरी चित भाए दूजा भाव सभी विसराए. His mind must love you alone. Remove his duality. Line 9. पिंड ब्रह्मांड सब तेरा खेल तू का देर सब कुदरत मेल. You created all the beings and heavenly bodies. You are all powerful master of the nature. Line 10. भांत भांत की रचना रचाई एको भाव सब माही समाई. You create species of various kinds and you pervade all of them. Line 11. खेल विनाशे रहो आप स्वरूप माया छाया तेरी शक्त अनूप. The body perishes and only you remain.
The power of your magic show, Maya, is unequaled. Line 12. अपने भाने की जो बख्शीश दीन दयाल सरब का ईश. Bless the writer with acceptance of your will. You are kind towards the meek. You are the Lord of all. Line 13. नित सरनाई तेरे दरबार नाम पदारथ मांगू सार. The devotee must always seek your shelter and beg for the name of God. Line 14. पलक न विसरे तेरा परसंग दीन दयाल रंगो ये रंग. Dye him in the color of your love. He should not forget you even for a wink of the eye. Line 15. सिद्ध बुद्ध ज्ञानी देव मुनीषा करें अरदास तेरी जगदीशा. Enlightened, realized and wise souls, gods and saints worship you. Line 16. विशन विरंच आद महेशा करे वंदना नारद शेषा. Vishnu, Brahma, Shiva and other gods adore you. Line 17. तेरी महिमा का नहीं पायो पार अनमत जिया क्या करे विचार. Everybody failed to describe your limitless glory. How can a man articulate it? Line 18. पूरन दात से हो दयाल दीजो सेव चरण रछपाल. Merciful Father, give the greatest gift of your service. Line 19. सकल विकार हरे ओ चितनाथा बारंबार करूं अरदासा. Implore to the Lord again and again for removal of mental defects. Line 20. तुद बिन जग में कोई न थाओ नित ने थावा आऊ जाऊ. You are a man's last hope. The homeless man is born again and again. Line 21. मेहर करो चित नाम बसाओ अपनी महिमा का भेद लखाओ. Reveal your magnificent glory and shower with your grace. Inculcate your name into a devotee's heart. Line 22. तेरे दरस की रहे प्यास मन तन माई करो निवास. Make a devotee thirsty for your vision. Abide in his body and mind. Line 23. तू मात पिता तू ही संग साथी तू ही आद अंत में साखी. You are the mother, father and friend of a devotee. You accompany him at the time of his birth and death. Line 24. क्या वड्याई कह विद बखाना अंधमत राखे विचारन जाना. How can a devotee depict your glory? He lacks the necessary wisdom and insight. Line 25. दीन दयाल दया करो
चित चरण पावे विश्वास, मंगत कीजे वंदना, तू परम पूरक अवनाश। दीन दयाल दया करो, चित चरण पावे विश्वास, मंगत कीजे वंदना, तू परम पूरक अवनाश। Merciful Lord, bless a devotee with faith. Mahatma Mangat Ram Ji appeals to eternal God. Prarthana Vani Shabad 13, line 1. सिमर गोविंद आठो याम, सिमर गोविंद आठो याम, भाव भगत में लियो विश्राम, भाव भगत में लियो विश्राम। Remember God 24 hours a day. Let one find peace in your fervent devotion. Line 2. करता हरता सर्ब का स्वामी, करता हरता सर्व का स्वामी, सदा आराध परम सुखदामी, सदा आराध सर्ब सुखदामी। The Lord is the doer and the undoer. Always adore the bestower of the highest bliss. Line 3. बारंबार कर पद पर नाम, बारंबार कर पद पर नाम, सिमर दयाल पावे विश्राम, सिमर दयाल पावे विश्राम। One must bow to the kind Lord again and again to find peace which passes every understanding. Line 4. पतित पावन करना कर स्वामी, पतित पावन करुणा कर स्वामी, घट घट व्यापक अंतर्यामी, घट घट व्यापक अंतर्यामी। The merciful Lord redeems the fallen people. He is omniscient and pervades every human being. Line 5. होवो दयाल सब दुख निवारो, होवो दयाल सब दुख निवारो, भाव भगत चित्त बसे विचारो, भाव भगत चित्त बसे विचारो। Be kind and remove the devotee's defects. Bless him with your devotion. Line 6. तुम रखयक चराचर गामी, तुम रखयक चराचर गामी, बंधन काटो तुम पार स्वामी, बंधन काटो तुम पार स्वामी। You protect every living being. Remove the devotee's bondage. Line 7. तुम बिन और नहीं भरवासा, तुम बिन और नहीं भरवासा, पुरख अनादि घट करो परगासा, पुरख अनादि घट करो परगासा। You are his only support, pure consciousness without a beginning. Please illuminate his heart.
Line 8. Anan Bhagat. Line 8. Anan Bhagat Ghat Dijo Deva. Anan Bhagat Ghat Dijo Deva. पलक न विसरे तुमरी सच सेवा. पलक न विसरे तुमरी सच सेवा. Bless him with your unequal devotion. He must serve you every moment. Line 9. जब जब भक्तन पर आपदा आई. जब जब भक्तन पर आपदा आई. करना कर स्वामी भय सहाई. करुणा कर स्वामी भय सहाई. The kind Lord rescues his devotees during every calamity. Line 10. विपत काल में दीजो धीरा. विपत काल में दीजो धीरा. सत सील आए रमे शरीरा. सत सील आए रमे शरीरा. Give forbearance to your devotee during a disaster. Grant him truth and morality. Line 11. चार पदार्थ नो निध पाए. चार पदार्थ नो निध पाए. तुमरी भगत मन माई कमाए. तुमरी भगत मन माई कमाए. He will gain everything by loving you. Line 12. तुमरा नाम सब ताप निवारे. तुमरा नाम सब ताप निवारे. दीन दयाल के चरण पधारे. दीन दयाल के चरण पधारे. Your name removes every misery. He must seek shelter of your feet. Line 13. निमख निमख फल मांगू स्वामी. निमख निमख फल मांगू स्वामी. अनन भगत में पाऊँ विश्रामी. अनन भगत में पाऊँ विश्रामी. Bless him with your fervent devotion every moment. Line 14. जग जंजाल अधिक दुख खानी. जग जंजाल अधिक दुख खानी. हाहाकार सब करें प्राणी. हाहाकार करें. हाहाकार सब करें प्राणी. This world is a house of death. Everyone suffers without an exception. Line 15. मधमान की अग्नि अपार. मधमान की अग्नि अपार. जल जल पड़े सकल संसार. जल जल पड़े सकल संसार. Every human being burns in the limitless conflagration of vanity and arrogance. Line 16. काल का भय करे चित छेद. काल का भय करे चित छेद. काल का भय करे चित छेद. हर भगत प्राप्त जाए सब खेद. हर भगत प्राप्त जाए सब खेद. Every living being shivers from the constant fear of death. Only a devotee of the Lord conquers every fear and tribulation. Line 17. साचा नाम मन आवे परतीत. साचा नाम मन आवे परतीत.
गुरुमुख ज्ञान से पायो जीत, गुरुमुख ज्ञान से पायो जीत. The devotee develops full faith in the name. He wins the battle of life by following the teaching of the Guru. Line 18. प्राण आधार पुरखोत्तम नारायण, प्राण आधार पुरखोत्तम नारायण. सत्य भगत से भयो जीव परायण, सत्य भगत से भयो जीव परायण. Fervent love makes God, the supreme power, affectionate to a man. Line 19. जीवन जिया उद्दम ये धारे, जीवन जिया उद्दम ये धारे. मिल सत्संगत प्रभ नाम चितारे, मिल सत्संगत प्रभ नाम विचारे. A man must strive his utmost to attend satsang or sacred gathering and reflect on the name of God. Line 20. करो अरदास समर्थ की, जो सरब करे परगास. भवजल से राखो प्रभु, मंगत पूरन आस. करो अरदास समर्थ की, जो सरब करे परगास. भवजल से राखो प्रभु, मंगत पूरन आस. Worship the omnipotent Lord who illuminates everything. Fulfill the hope of Saint Mangat Ramji to cross the treacherous ocean of life. This concludes Shabad 13.